Co za zatrważająco piękne okoliczności górnośląskiej przyrody. Mam tu ze sobą moje świadectwo dojrzałości, jak i świadectwo na koniec liceum. I a propos tego, że mamy maturę, to chciałem Wam trochę powiedzieć, jak to u mnie wyglądało. Czy Niklaus był dobrym uczniem, czy ładnie zdał maturę. Pierw może w ogóle, jak wyglądała moja przebojowa kariera naukowa. Pierw chodziłem, do przedszkola nie chodziłem nigdy, poszedłem do zerówki, do tak zwanego bytomskiego konwiktu. Dzisiaj tam jest polsko-japońska szkoła, jakaś technik komputerowych, bardzo prestiżowa. Potem ukończyłem podstawówkę numer 5. Potem było gimnazjum numer 1, czyli Pullockschule, liceum numer 1. Potem były studia zagraniczne na Erasmusie w Sosnowcu, ale te potrwały tylko rok na szczęście, rok nie wyrok. I potem jeszcze 1,5 roku takiej zaocznej szkoły dla dorosłych na profilu technik BHP. Także wiem, jak bezpiecznie robić filmy na YouTubie, bądźcie spokojni. Jak poszła mi matura, od której minie już w przyszłym roku 10 lat. Otóż słuchajcie, język polski ustny 100%. To były te matury, gdzie samemu wybierało się sobie temat, na który będzie się mówić. Także moim tematem był obraz Śląska i Ślązaków w filmie i literaturze. Język angielski 93 na części ustnej. To była dla mnie porażka, bo z angielskiego zawsze byłem super, tylko dali mi tak nudny obrazek do opisania, na którym jakiś gościu siedział chyba w restauracji i nic w ogóle nie robił. Język polski poziom podstawowy 79, język angielski poziom podstawowy 96, matematyka poziom podstawowy 58, mój chyba największy sukces, bo z matematyki zawsze byłem fantastyczny. Zaraz zobaczycie przy ocenach na koniec liceum. I jak robiłem wszystkie te próbne arkusze maturalne, to zawsze miałem około 30-35% tak na granicy zdania i niezdania, także trochę się cykałem tej matematyki. 58% jak zobaczyłem, to dosłownie jakbym dostał Nobla albo Jobla. Tutaj pominę na ten moment niemiecki, zaraz do tego wrócimy. Język angielski poziom rozszerzony 85 i polski rozszerzony 70. I jak widzicie, język niemiecki poziom podstawowy 0%. Powiem od razu, że na koniec z niemieckiego miałem ocenę bardzo dobrą. Otóż jak do tego doszło? Bardzo prosto. Pomyliły mi się godziny i nie poszedłem na egzamin. Ja byłem pewny, że ja mam na 14, a miałem na 8. Mogłem to potem poprawiać, ale olałem. No a jak wyglądają tutaj oceny pana Mikołaja? Zachowanie bardzo dobre, oczywiście. Religia, etyka bardzo dobre. Ja akurat chodziłem na religię. Na etykę w ogóle w tamtych czasach u mnie w klasie chyba nie chodził nikt, w ogóle mało kto chodził. Teraz pewnie więcej chodzi na etykę niż na religię. Takie czasy. Język polski dostateczny. Czemu tak słabo? Bo nie chciało mi się czytać lektur, a nasza pani wychowawczyni bardzo dużo robiła z nich sprawdzianów i kartkówek i nie z każdej lektury wystarczyło przeczytać streszczenie, żeby dobrze wypaść. Język angielski celujący as should have a simple, honest young gentleman straight from Upper Silesia, city of Bytom. Język niemiecki bardzo dobry, polski dostateczny, a niemiecki bardzo dobry. Jakoś zawsze miałem jakąś taką grajwkę do języków. Języki przychodziły mi łatwo. Ten niemiecki nawet całkiem lubiłem, jako jeden z nielicznych, bo większość moich kolegów i znajomych to oczywiście uwalała sprawdzian za sprawdzianem, uzasadniając to tym, że są polskimi patriotami i nie będą się uczyć języka okupanta. No nie wiem, ja na to patrzyłem trochę inaczej. Ten język był dla mnie jakiś taki logiczny. Się wtedy już też dość mocno interesowałem Śląskiem, historią Śląska, gdzie no ten język niemiecki jakby nie było, jest bardzo mocno obecny przez wiele wieków, ale zawsze jak się mnie jacyś Niemcy pytają, czy mówię po niemiecku, to na wszelki wypadek odpowiadam nur ein bisschen, troszeczkę. Historia dobry, wiedza o społeczeństwie dobry, wiedza o kulturze dobry, w ogóle nie wiem, co to były za przedmioty tak naprawdę. Matematyka dopuszczający, no właśnie. I tu jest też śmieszna historia, bo byłaby trójka, tylko raz zapomniałem przynieść próbnego arkusza maturalnego wypełnionego, co było pracą domową, za co dostałem ocenę niedostateczną, która obniżyła mi o 1 ocenę na koniec. Pozdrawiam serdecznie z tego miejsca panią Halinę z Orzecha, która uczyła mnie przez 3 lata liceum matematyki, już chyba na emeryturze jest. W każdym razie matematyka wraca do mnie w koszmarach sennych do dziś. I pewnie dzięki temu też dzisiaj już mam 3 nerwice, z czego 1 lękową.
Fizyka i astronomia dostateczny, chemia dostateczny, to też moje wielkie osiągnięcie, bo z chemii to opanowałem głównie metan, etan, propan, butan, twoja stara orangutan. Geografia dobry, podstawy przedsiębiorczości celujący. Cóż no, Zowdyrzech był przedsiębiorczy. Informatyka bardzo dobry, WF bardzo dobry, sportsman. Przysposobienie obronne dobry. To jest w ogóle ciekawe, bo na tym przedmiocie chyba żeśmy się uczyli wiązać krawat i robić sztuczne oddychanie. Wiedza o obyczajach zaliczona. Szczególne osiągnięcia. Laureat Olimpiady Wiedzy o Górnym Śląsku. 3. edycja, rok 2013/14. I tak to, proszę Państwa, w liceum uczył się Niklaus. Ogólnie uczniem zawsze byłem dobrym. Do końca gimnazjum chyba miałem czerwony pasek nawet. No a potem w liceum to już jednak zaczęły mnie trochę bardziej interesować inne rzeczy niż nauka. Jakoś nigdy nie łaziłem na wagary, bo wychodziłem z założenia, że skoro i tak będę to musiał nadrobić, to nie łobuzowałem, nie pyskowałem nauczycielom, no przeważnie. Jeszcze w szkole podstawowej, w gimnazjum to brałem udział w bardzo dużej ilości konkursów. Mam chyba, nie wiem, taką skrzynię dyplomów po różnych konkursach. Potem już wolałem grać w gierki niż się przykładać do takich rzeczy. No i tak to wyglądało w moim przypadku. Także od mojej matury minęło prawie 10 lat. A czy matura przydaje mi się w robieniu filmów na YouTubie albo streamowaniu na Twitchu? Coś tam pewnie tak. Ale większość pewnie nie. No i tyle. Maturzyści, jeżeli oglądają mnie jacyś maturzyści, chociaż wiem, że w większości żeście są starzy i jacy maturzyści. Gdzie tam matura? Kiedy? Chyba Zagierka. Ale jeżeli są tam jacyś, to jak się to godo po śląsku, bierzcie się to tak po leku. Bierzcie się po leku, nie starejcie się, nie nerwujcie się. Jeżeli planujecie iść na jakieś studia, na które przyjęcie zależy od wyniku matury, to skupcie się najbardziej na tych przedmiotach. A jeżeli nie, to i tak Wam się raczej nic z tego nie przyda. W każdym razie raczej nigdy żaden pracodawca nie zapyta Was o wyniki z matury. Niemniej jednak uważam, że samą maturę, jakie wyniki by tam były, ale jako taki egzamin puentujący, kończący edukację, szkołę średnią, czy często w ogóle edukację, warto jednak mieć. O tak choćby po to, żeby nagrać o tym filmik na YouTube'a. Także ciekaw jestem bardzo, jak Wam poszła matura, o ile oczywiście zdawaliście, albo czy w ogóle zdaliście i jak tam Wam szło na drodze edukacji. A ja idę korzystać z pięknej pogody i z tego, że już się nie muszę uczyć.